À l'heure où les rues de Clocher abandonnent la surveillance d'un quotidien habillé de traditions jaunes et bleues, te voici confiné dans le sortilège de la contradiction de l'heure sombre envers l'imperfection de nuances solaires, étalée autour de ton confort drapé de la fuite nécessaire. Derrière la fenêtre laissée ouverte, apparaît l'embarras du choix du songe sur le temps, qui semble se moquer des lumières filantes parallèles, s'étirant vers des mystères prévus pour d'autres en bruit régulier et mourant d'horizon, irritant quelques gardiens de jardin qui finissent, pour s'assurer d'avoir chassé ces voyageurs tardifs, par humer la brise qui caresse tes songes naissants, au cœur de la bataille d'étoiles contre leur réplique au faible vertige, que le printemps rend éclatante et figée, et qui, par les lampadaires pétrifiant l'éveil fatigué des routes, pétillent de dorures sur leurs branches de garde entraillies. Dans le temps distendu de l'éclat de ces gardiennes qui se fondent dans la vie et qui suspendent la mort, ton rêve éclate la suprématie des horloges anachroniques du moment. C'est ainsi, fenêtre ouverte, que les regards de la nuit se posent sur tes rêves qui s'envolent, comme dérobés par les ténèbres et aux couleurs absorbées par la lune, fenêtre ouverte et paupières closes, comme un premier je t'aime, lancé à l'espoir. Je prendrai la peine un jour de poser les mots sur ce qui me freine toujours, de lever le rideau. Qu'y a-t-il derrière? Je vois des ombres danser. Elles ont dû le prospère et se laissent porter. Je prendrai la peine un jour de t'écrire une lettre, et en lisant mon discours tu comprendras peut-être. Qu'y a-t-il derrière l'enveloppe scellée à la va-vite? Peut-être un surnom d'époque, une promesse tacite. Je prendrai la peine un jour de sonner chez toi, de saluer le souffle court, t'emmener avec moi. Qu'y a-t-il derrière la porte que tu tiens entrouverte? Peut-être une fille plus forte qui n'en courra pas ta perte. Un jour de nous extirper de ce dialogue de sourds qui nous fait hésiter. Qu'y a-t-il derrière le voile qui vient couvrir ton visage? Oh, j'aurais bien trop de mal à faire tomber le mirage.
Comme lié par le nœud de l'ombre d'un châtaignier gorgé de richesses d'hiver, la croisée des chemins, déjà chacun caressé dans l'inconnu par le partage des mêmes étoiles, aux distances d'un même horizon de papier et d'encre tressée en amarre, brise le silence des pierres accrochées et déchirées sur les chapelets de chardon touffu en rempart de l'espoir. Le hasard nous donne la main. Ainsi, comme une chance lancée en couverture d'un monde pareil au sourire d'un bonjour, en chant de couleurs des terres et de ses jeunes promesses, la transparence des mots s'éveille à nous, à aide de notre désormais même sente de sens. Poète, couche à l'encre brune la fille verte des pays secs où il pleut du soleil, dans les herbes qui ne connaissent plus la soif et cachent l'amour qui appelle. À celui qui se désespérait sur de sa page, sous les chênes et les pins et sur le tapis de leurs souvenirs qui frémissaient sous les tremblements caressés de la sylphide et qui se recouvrait de la brise qui s'activait à dénuder le sol de l'inutile pour le rendre tel qu'elle s'offrait. La belle se couchait en étirant le palais de son cœur, comme pour étendre son sourire qui rendait la fraîcheur à l'instant vacillant. Le temps suspendu dans ses yeux d'éternité verte plongeait dans le regard de la nuit. Les corps allaient s'unir comme les cœurs aux enchantements naissant enfin lovés entre eux. Les couleurs et les lumières se faisaient bruit, tandis que le silence se faisait éclat. Le génie des hommes tue, de cuivre linéaire tendu, l'ombre des distances. Les poèmes et leur certitude de ce qui est devenu souvenir éteint l'abîme. Flou et électrique, sa voix invite en son foyer et son sourire illumine le bureau de papier et se couche à l'encre brune, comme regardant le bonheur de celui qui espère sur sa page. Comme le temps est moins amer depuis qu'on se dévore des yeux. Elle me met la tête à l'envers, plus que tous les spiritueux. Oh. Comme les gens semblent intrigués en croisant de sourires heureux, devrions-nous leur expliquer qu'ils sont simplement amoureux? Oh, chérie, fais-moi croire que l'on n'a plus la poisse, que la chance la remplace enfin. Je te fais cadeau de ma reconnaissance pour avoir permis cette renaissance. Comme les choses semblent être un rêve depuis que le temps est amour. Je songe à ces nuits sans trêve qui devraient durer toujours. Oh, chérie, fais-moi croire que l'on n'a plus la poisse, que la chance la remplace enfin. Je te fais cadeau de ma reconnaissance pour avoir permis cette renaissance.
l'amour n'est pas éternel, mais qu'il a su nous transporter. Oh, j'ai fait moi croire que l'on n'a plus la poisse, que la chance la remplace enfin. Je te fais cadeau de ma reconnaissance pour avoir permis cette renaissance. Caché derrière les containers cerbères de ce qui n'est plus, tu attendais le carrosse bleu gardien de ce qui allait être en promesse éternelle. Vers l'inconnu, comme envoûté par les sirènes de chaque été se faisant mystère des terres, l'espoir filait contre les vents pour se camoufler du soleil brûlant et ne profiter que des caresses des brises sur nos cœurs, nos regards et nos sourires envoûtés. La poussière dansait sous nos pas silencieuses et timides avant que le souhait ne soit foi. Le temps se figeait alors en lumière et en couverture de lits de terre, de feuilles et d'amour. Ici, le souvenir reste un miracle. L'instant se fait mémorial. Et nous voici bravant les saisons à chanter comme ces cigales témoins de la patience à jamais rompue. L'heure entame un adieu, l'éternité rayonne sur notre bonjour. Elle se dessine dans les regards, on l'imagine avec espoir. C'est l'ennemi de tous les routiniers qui préfèrent leur vie bien planifiée. Elle n'aime pas qu'on la découvre, car tôt ou tard la porte s'ouvre. Mesdames et messieurs, la plus intrigante, la plus belle aux yeux de ceux qui la chantent, la surprise. Sans elle la vie serait bien fade. Y en a des belles, y en a des crades. Moi j'aime celles qui font sourire, la surprise. Quand elle nous met en émoi, elle réchauffe les cœurs les plus froids. C'est pour cela que je l'admire. Elle se déguise dans le noir, hante la brise, matin et soir. C'est la complice des petites larmes qui glissent sur les joues de ceux qu'elle désarme. Elle n'aime pas qu'on la découvre, car tôt ou tard la porte s'ouvre. Mesdames et messieurs, la plus intrigante, la plus belle aux yeux de ceux qui la chantent, la surprise. Sans elle la vie serait bien fade. Y en a des belles, y en a des crades. Moi j'aime celles qui font sourire, la surprise. Quand elle nous met en émoi, elle réchauffe les cœurs les plus froids. C'est pour cela que je l'admire. On s'attendrait à ce qu'elle vienne quand on approche de la vingtaine. Alors je joue le jeu, naïve et innocente. Je ferme les yeux, je me fais impatiente. Elle n'aime pas qu'on la découvre, car tôt ou tard la porte s'ouvre. Mesdames et messieurs, la plus intrigante, la plus belle aux yeux de ceux qui la chantent, la surprise. Sans elle la vie serait bien fade.
des belles, y en a des crades. Moi j'aime celles qui font sourire la surprise. Quand elle nous met en émoi, elle réchauffe les cœurs les plus froids. C'est pour cela que je l'admire. Après avoir bu le crépuscule, la nuit s'écoule et condamne les couleurs de l'aube. Derrière la fenêtre, tout est à savoir, mais rien n'est à espérer. Les bavardages entre la nuit et la pluie font taire les étoiles. Mais de la lucarne de ton regard, le rêve est pourtant bien réel. Il se cache en mystérieuse galaxie bleue dans l'iris gravitant autour de ta perception. Ta chevelure enflamme l'heure froide, ton silence fait la lumière de l'instant. Te voici comme éclat de lune. Reflet d'essentiel, lien qui unit l'heure à son invisible. On sait en te voyant que le soleil ne cesse jamais de briller. Bientôt, et peu importe ce que dira le ciel, ton sourire sera l'aube de notre jour. Il se fera croissant pour notre gourmandise. Les ténèbres ne peuvent rien contre qui parle la lumière. Tu sais que l'éphémère n'est pas fait pour moi, que l'astre lunaire me prive de toi. Toi, tu es le feu, toi, tu as le sang chaud. Je t'avoue qu'à mes yeux, nous brûlons de défauts. Toi, tu es le rire qui détruit l'espoir de pouvoir écrire une belle histoire, une belle histoire. Tu sais que les accusations qui sont tournés vers toi ont peut-être une raison que tu justifieras. Toi, tu lèves les yeux, te mures dans le silence qui glisse entre nous deux, une glaciale distance. Toi, tu es le rire qui détruit l'espoir de pouvoir écrire une belle histoire, une belle histoire. Tu sais que nos contradictions nous chuchotent tout bas les paroles d'une chanson qui m'émeut chaque fois. Toi, tu sais me plaire, toi, tu sais m'attraper. Tantôt tu me serres, tantôt tu me laisses errer. Toi, tu es le rire
Parle-moi de tes cyprès qui se gardent leur jardin, des corbeaux qu'ils renvoient malgré eux au-devant des larges lucarnes, qu'un maigre tison ne sait pas faire chanter comme le faisait ce soleil des chaleurs d'antan qui s'était écoulé sur le bec du merle. Parle-moi de ces chants des champs qui se cachaient derrière les couleurs chatoyantes des abeilles. Parle-moi de ce fils des senteurs qui ne sait plus que l'odeur froide et amère de la mort qui s'effile comme l'espoir en fumée bleue. Parle-moi de ce qui ne sera pas, pour ne pas parler de ce qui ne sera plus, comme d'un temps méprisé devenu juste perdu, de ces gains qui courent à l'échec de l'essentiel, te rappelant à ta pitance enracinée près des cyprès de ta conscience et de l'oubli. Parle-moi comme tu parles au vent. J'écrivais sur un bout de papier le nom des invités. Je voulais des bonbons dans des petits paquets, pas des dragées. Un chemin de table qui retraçait notre histoire, avec de jolis collines et des étoiles pour scintiller le soir. Je m'entraînais seule à danser la valse dans ma chambre, en espérant qu'un jour on valse ensemble. Je me suis blessée 3 fois en fabriquant l'hôtel sur lequel je nous imaginais si belles. Et puis toi, t'as pris ta gomme, effacé tous les noms des femmes et des hommes. Et puis toi, t'as balayé, rasé les collines, fermé les sentiers. Et puis toi, t'as pris tes jambes, fuyant mes pas de danse qui maintenant tremblent. Et puis toi, t'as déconstruit une à une les tuiles du toit de notre abri. Folles les feuilles dans le tourbillon du linceul, folles d'amour noyées dans un craquement sourd. C'est l'automne de l'amour, c'est l'automne de l'amour. J'avais semé des petits galets de la mer à Paris. Je voulais réduire les 1000 bornes entre nous, embrouiller, faire un dessin qui nous relie en un beau coloriage, peindre une esquisse du sourire sur nos visages. Je rêvais de nos nuits froides, de nos matins chauds, les bras enlaçant délicatement ton dos. Je me suis donné du plaisir en imaginant les tiens, portant un jour le corps animé d'un petit humain. Et puis toi, t'as pris le plan, transformé en un gribouillis d'enfant. Et puis toi, tu as laissé la mer engloutir mes petits galets. Et puis toi, t'as pris mes bras, tu m'as éloigné au plus loin de toi. Et puis lui, petit humain, tu l'as laissé sans aucun lendemain. Folles les feuilles dans le tourbillon du linceul, folles d'amour noyées dans un craquement sourd. Folles les feuilles dans le tourbillon du linceul, folles d'amour noyées dans un craquement sourd. C'est l'automne de l'amour, c'est l'automne de l'amour, c'est l'automne de l'amour, c'est l'automne de l'amour. Comme autant de souvenirs d'étoiles qui s'effondrent sur la ville et ruissellent sur les rues figées, juste dans ce qu'on imagine être leur passé. Comme autant de poussières ramassées justifiant la fuite des flots unifiés vers les bouches, promettant les chemins secrets de leurs avenirs. Comme autant de virgules de silence qui giflent les habitudes et font autant de présents arrogants sur l'éternité.
comme autant de mots transparents comme le besoin, euphorisants pareil à un chant, mais qui ne disent que trop l'envie sur la vie. Comme autant de certitudes uniques mais éphémères, en dentelles ravissantes sur l'instant, ainsi déguisées en beauté. Il pleut. J'ai aimé à ma façon l'ombre et la douce amertume. Chez les filles et les garçons qui s'enferment et qui se fument. Une bouffée d'horizon quand apparaît la lumière. Nos cœurs battent à l'unisson, exaucent mille prières. Je trouve en chacun de vous une perle, une tour d'ivoire, même sans dessus dessous, trop précieuse est votre histoire, qui ne sait brûler les ailes, à trop vouloir sauver l'autre. La raison était si belle, mais point de martyr, point d'apôtre. Chacun donne ses conditions pour ne pas vivre la guerre. Se protège, cherche le bon, se plie aux bonnes manières. Évacuer la pression, accuser le mauvais sort, perdre et retrouver la raison, renouveler ses efforts. Je trouve en chacun de vous une perle, une tour d'ivoire, même sans dessus dessous, trop précieuse est votre histoire, qui ne sait brûler les ailes, à trop vouloir sauver l'autre. La raison était si belle, mais point de martyr, point d'apôtre. J'aime attraper le frisson qui caresse mon échine, à l'écoute du sermon qui défend de toucher l'épine. La corolle, le bouton de la fleur meurtrie par l'orage sont autant de bonnes raisons de laisser le temps à l'ouvrage. Je trouve en chacun de vous une perle, une tour d'ivoire, même sans dessus dessous, trop précieuse est votre histoire, qui ne sait brûler les ailes, à trop vouloir sauver l'autre. La raison était si belle, mais point de martyr, point d'apôtre. Soupçon de souffle, la nuit s'empare de toi et me recouvre de son drap de silence. Le néant pour rêve sur le cauchemar d'hier sera l'éveil salutaire de l'oubli des fumées. L'amour consumé, cigarettes oubliées, coma de renaissance, un tout n'est de rien.
le mystère et langage de demain, et me parle rassurant et paisible, comme tu te tais aujourd'hui. Adieu si bel amour, et que commence la promesse faite, pour toujours. Hey, tu sais, ça m'ennuie plus de penser à toi d'une autre manière qu'autrefois. De nos souvenirs, je n'ai rien vendu, mais j'ai tous les droits de les mettre au débarras. Malgré nos différences, on avait de la chance, on ne se préoccupait de rien. Je n'ai plus la patience de blâmer nos souffrances, ni de les placer entre d'autres mains. J'attaque un nouveau jour, sans toi, mon amour, et je dois s'avouer que je le vis bien. Et je dois s'avouer que je le vis bien. Ça ne se fait plus de s'aimer trop longtemps ou de prendre son temps. L'amour est un plat qui se mange cru, épicé de temps en temps, de sexe sans vraiment de sentiments. Je sais, je voudrais le beurre et l'argent du beurre, histoire de ne manquer de rien. La seule chose dont j'ai peur est de te trouver en pleurs, ne sachant les imiter assez bien. J'attaque un nouveau jour, sans toi, mon amour, et je dois s'avouer que je le vis bien. Et je dois s'avouer que je le vis bien. Et tu sais, les plus grands déçus sont ceux qui croient franchement qu'ils sont d'excellents amants. À quoi ça sert de courir les rues pour tenter de trouver à temps quelqu'un qui fera semblant? Je voudrais pas gâcher la fête des tourtereaux qui s'entêtent, assidus sur de faux espoirs. Un avenir comme le nôtre, allez, va, c'est pas de ta faute si on ne savait pas la fin de l'histoire. J'attaque un nouveau jour, sans toi, mon amour, et je dois s'avouer que je le vis bien. Et je dois s'avouer que je le vis bien. Alors on va retrouver l'équipe à l'origine de ce projet. À côté de moi j'ai Mathilde. Bonjour Mathilde. Quel est votre parcours dans la musique ? Alors moi j'ai une formation classique. Je me suis professionnalisée dans la guitare classique à Paris et j'ai aussi obtenu un diplôme d'enseignant artistique.
Donc j'exerce ce métier actuellement en région parisienne et je suis aussi auteure, compositrice, interprète de chansons françaises. Et qu'est-ce qui vous a donné envie de lancer ce projet Alors en rencontrant Boris, on s'est rapidement montré nos travaux respectifs de création. Donc j'ai lu ses poèmes, j'ai aimé son univers et lui a aimé mon univers musical. Donc on s'est dit pourquoi pas tenter sur un échantillon de poèmes avec une ligne directrice, un thème. Pourquoi pas créer un spectacle ensemble. Et l'inspiration, comment vous vient l'inspiration à la lecture des poèmes ? Alors je les lis plusieurs fois dans ma tête, à voix haute, et j'écoute également des enregistrements que Boris a fait. Et en 1 heure environ, 1 heure ou 2, je compose petit à petit en essayant vraiment d'adhérer à l'atmosphère de son poème, tout en y mettant mon propre univers également. D'accord. Et est-ce qu'il y aura d'autres projets ensuite Oui, alors on compte exporter ce projet dans des théâtres, dans des lieux assez intimistes qui permettent d'accueillir justement la poésie, la musique et les dessins également. Merci Mathilde. De rien. Alors je suis avec Boris qui a écrit les poèmes pour ce projet. Boris, quel est votre parcours dans la poésie ? Alors, mon parcours a commencé en 88 lorsque j'ai rencontré Xavier Borde. Bon, j'étais encore, j'étais un préadolescent, hein, j'avais 13 ans. Donc Xavier Borde, qui est un poète bien connu en France et qui a été édité dans de grandes maisons d'édition. Et c'est comme ça que ça a débuté, c'est-à-dire qu'au départ, en fait, je m'y suis lancé pour un peu l'épater, et puis au final, ça m'a plu. Et l'écriture m'a suivi et aujourd'hui ça me nourrit intellectuellement et au niveau des ressentis. Alors racontez-moi un peu comment vous travaillez tous les trois. Alors on travaille en fait tous les trois lorsqu'on fait des répétitions. Alors c'est essentiellement avec Mathilde parce que forcément entre musique et texte, Marion est intervenue aussi pour être à l'écoute et donc capter le travail qui se faisait et les émotions qu'on tentait de transmettre. Voilà. Après, chacun indépendamment a fait sa tâche, c'est-à-dire que les poèmes de toute façon étaient déjà écrits. Par contre, la musique, Mathilde a eu pleine liberté. Je lui ai laissé cette liberté de traduction en fait, en quelque sorte, et ça a été pareil pour Marion. Elle a sa patte, tout comme Mathilde a la sienne, dans 2 arts complètement différents, mais du coup, chacun a pu s'exercer librement. Pour la suite, il y a des choses à venir Oui, il y a plein de choses. De mon côté, j'ai un blog, donc il faut le nourrir. Également, j'ai un recueil qui est en cours de préparation et donc qui va pas tarder à être envoyé un peu partout. Des poèmes aussi qui sont prévus dans des revues. Et puis voilà, après il y aura aussi, par rapport à ce projet, on voudrait le mettre en scène, enfin, c'est-à-dire de le proposer en live. Comme on dit, donc en fait, oui, il y a pas mal de choses en prévision. Ok, merci beaucoup Boris. De rien. Je suis maintenant avec Marion qui a réalisé l'illustration pour le projet. Bonjour Marion. Bonjour Mathieu. Qu'est-ce qui vous a donné envie de participer à ce projet ? Ce qui m'a donné envie, c'est Boris et Mathilde, avec qui c'était un plaisir de me joindre à eux entre amis pour faire un projet aussi chouette. C'était avec plaisir de donner de ma touche dans leur joli projet. D'où vient l'inspiration et comment ça s'intègre dans le projet ? L'inspiration vient, je dirais, de ce qu'ils ont déjà composé au préalable, de ce que j'en retire et de ce que j'arrive à élaborer comme imaginaire autour et qui me donne l'envie, donc les idées et l'envie et du coup le geste de créer par rapport à ce qu'ils ont fait auparavant. Donc c'était du travail d'interprétation autour des textes de Boris et d'écoute des compositions de Mathilde et aussi de comprendre aussi comment Mathilde elle-même s'est inspirée de Boris et voilà, et ce que je pouvais apporter de personnel et de commun en même temps pour faire une création tous ensemble. Ok. Et pour ce qui est de la suite, est-ce qu'il y a des projets qui sont en cours ? Et du coup, il y aurait l'idée de faire ça en live. Donc Mathilde à la guitare et Boris qui déclame et avec un vidéoprojecteur de projeter les illustrations derrière pour
du coup se produire devant des gens. Merci beaucoup Marion. De rien.